Versus Chu in black. Let's give it up for number 25, Arby. Number 2, Ned. Number 7, Lee. Number 24, JC. And number 8, Pina. And off the bench, number 11, Willie. Number 18, Roland. Number 23, Wilson. Number 10, Charlie. Number 6, LeBron. Number 22, Keanu. And number 5, Max. And number 13, Ben. And our head coach is Wilson. And assistant coach is Papa. Ladies and gentlemen, in case you didn't know, their last competition and appearance was in 2019. And their opponent in 2019 was your very own Chuka High School. And their starting five, number 8, Smooth. Number 13, Joyful. Number 4, Given. And number 55, Isa. And number 6, Pisa. And their bench are number 15, Isaac, number 19, Jaden, number 1, one and only, number 17, Jason, number 11, Johannes, and number 13, Robert. And their head coach is DJ. And he played in the 2019 game. And their assistant coach, manager, and finance officer. Let's give it up to V3. Ladies and gentlemen, these are your players that came from the bottom of the leader. All win, zero lose. The loser for tonight will finally have the first two. Let's give them a round of applause and make a best win. Officials for tonight. Head official referee is Ramsey Joel. Vice And it's off and to the ball. Number 8. Dribble it up. Back to number 4. Pikachu, Jordan. Number 8 with the ball. Pass to number 4. Pass to 14. 4-0. 10-8. 2. 12, 11, 10, 9. 2 minutes and 35 seconds. 14 seconds shot clock. 12, 11, 10, 9, 8. Second basket. Number 1 minute and 12 seconds remaining. 3 minutes remaining. 16 on the shot clock. 16 seconds left on the shot clock. 15 on the shot clock. 2 minutes and 10 seconds remaining. 2 minutes and 15 seconds remaining. 15 on the shot clock. 1 minute and 10 seconds remaining.